elsku stelpa. Þú ert bara barn en við kennum þér að fegur er mikilvæg og að þú ert ekki eins og fjölmiðlar og samfélag segir að þú eigir að vera þá eftir minna virði en fólk sem þannig. Elsku stelpa, þú ert bara úlengur nýbyrju í menntaskóla en við kennum við, sorry, en við kennum þér að ganga ekki of litlum klæðnaði að þú eigir að skamma þinn fyrir líkama þinn og fela hann að ef að þú gengur í of stuttum kjólum ef að bólar þinn nær of langt niður á bringu þína þá ertu minna virði en aðrir. Elsku stelpa, þú ert komið fyrsta mikilvæga starfið þitt en elsku stelpa, þú mun fljótt taka eftir því að þótt að þú sér jafnmikils virði og kallanir sem vinna með þér munir þeir fá stöðuhækkun og launahækkun þótt að þú eigið að meira skilið elsku stelpa. Þú mun taka eftir því að ef kallum við smákvef eða magapínu þá honum velkomið að fara heim en ef þú ert að deyja úr verkjum sem fylgja því að vera stelpa þá þér bara sagt að þola þetta og hætt að væla. Elsku stelpa, þessi heimur ekki þinn, þú átt að vera hrædd ef þú labbar út á kvöldin af því að þú fæddist kona þetta er bara svona elsku stelpa, þú átt að óttast kalla af því að kalla ræðst af því að það er að auðvitað þér að kenna. Elsku stelpa, þú átt ekki að eiga val það sem gerist við líkama þinn því að þú ert stelpa og getur ekki sagt þetta líkami minn. Elsku stelpa, þú átt ekki að sofa með og mörgum því að þá ertu skítur en þú átt ekki að vera hreim því að þá ertu bara skrítin. Elsku stelpa. Já. Líkami þinn er bara til fyrir karlmenn og ánægð þeirra. Þú átt bara sjást en ekki heyrast. Elsku stelpa, heimurinn á ekki vera svona. Þú ert jafnmikils virði á allir kallar. En þetta getur allt breyst, en það allt byrja með þér.